Rojane bûyer di jiyana mirov de çêdibe, dihêlî ku ew bûyera hanê em pê bikin û wek pêle em derbas bikin, jiyana xwe pê ava bikin. Herî bêtir bûyer yan jî tiştê kevnar ku çêbûne bavik û kalê me, dayik û pîrkê me kirine gotinên pêşiyan ku em jiyana xwe pê temam bikin, em bikin wate û em pê berdewam bikin. Guhdar û temaşevanê rûpela Dirbê CFM bi xelekek nû em dibêjin bi me re bin em ê dest bi xeleka xwe ya pêşbirka rojiyê bikin di nava kolanên navçeya Dirbêsiyê. Belê guhdar û temaşevanê rûpela Dirbê CFM ji xwe gera me nû dest pê kir. Em dîs dubare hatin taxa Şerqî ji xwe herî bêtir taxa sînor tê naskirin. Me got em xalekek din li vê taxa hanê dubare bikin. Ji xwe niha dayikek li gel me ye, em jê nas bikin. Navê wê çi ye? Her wiha gelo wê beşdarî pêşbirka me bibî ya na? Dema te xweş bî ya dê. Ehle û sehla ser çavê min dema we xweş be hûn bi xêr hatine. Wey tu sax be. Tu çawa yî? Rewşa te çi ye? Wela elhemdullah bi dîtina we em kêf xweş in hatina we ser sera û ser çavê min. Sax be. Rewşa rojiyê bor çawa derbas dibe? Bi Xwedê diqede elhemdulillah diqede tu sax bî Rebbî. Xwedê bike her tim û tim bi kêf û sihet ser we derbas bibe. Sax bî amîn ecmeîn. Em karin te nas bikin ya dî? Ez dayika Şehîd Bêrîtan im. Şehîd Bêrîtan. Şehîd Bêrîtan gelkî tê naskirin. Belê. Xwe em şehîd bi bîr tînin. Şehîdeke gerîla got şehîd ket. Sax bî, sax bî Rabbî. Ya dê ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem bi. Bê guman tê nas bikî jî. Belê, belê. Pirsa min ji xwe dibêje şehîdê yekemîn li navçeya Dirbêsiyê. Şehîdê ku yekemîn li navçeyê şehîd ket. Navê wî çi ye? Şehîdê yekemîn Heval Kemal e. Kemal. Û rehma Xwedê li wî û şehîda tev dî bi û em serê xwe ji wan ditewînin. Û silavê min ji hemû dayikê şehîda re hene. Û inşaallah wekê got bê Xwedê heqê şehîdê me nahêlin û em pey doza wan in. Belê. Belê ya dê ji xwe bersiva te rast e. Rast e şehîdê yekemîn di navçeya Dirbêsiyê de şehîd Kemal e. Ji xwe em ê diyariyekê bê guman bidin te û em ê hêvî dikin tu pê kêf xwe jî bibe. Ji Dirbêsiyê fêm kerem bike. Sax bî Rabbî. Gelekî spas ji bo te ya dê. Ser çavê ser serê me ehla û sehla bi dîtina em gelekî kêf xweş in. Gelekî ser serê me hele ya dê ser çavê. Merheba. Ahlan û sehlan ser Tu çawa yî? Baş bi sax. Em karin te nas bikin. Ha. Navê te çi ye? Şêrvan. Şêrvan, ev çi qeyî dixwaze em pirsekê ji te bikin. Eger tu jê hatî be, tê bersiva em rast derxîne. Tamam, te'ba te wilo nare. Aywa. Tu gelkî te'ebî, tamam. Pirsa min dibêje, çi ye yanî mamikeke hizoreyî. Çi ew tiştê ku tu gelkî jê distîne ya wexta tu jê distîne mezin dibe û tu didêyê biçûçik dibe. Çi ye? Tu jê distîne mezin dibe û tu didêyê biçûçik dibe. Erê. Wala me pê derna. Te pê dernexist? Na. Gelekî spas ji bo te. Ser çava. Merhaba. Ehle ser. Çawa ya dê? Sax ya dê rehma Xwedê dê. Siheta te çawa ye? Xwedê saet nexweş. Em hêvî dikin her tim tu baş bi. Sax be. Ya dê ez ê pirsekê ji te bikim. Ez dixwazim tu piçkî ji min behsa teşî bike. Teşî berê we bi kar tanî çawa bû? Erê teşî me me dirist û me dikir gulok û me dibir ser tevnê me tim çê dikir û me dikir tejê kona û me pê kon çê dikir. Ji xwe pirsa min jî ev e bi teşî çi çê dibi, çû çi çê dibi? Erê wele zû di çê dikirin, berê me çê dikir. Ana ka kes nima çê. Yanî bi teşî te digot tu dibêji we kom pê çê dikir. Ji xêrî wê, ji bilî wê we çi pê çê dikir? Xwedê me dikir ev, me dikir ber, zaroka dikirin ber, dikirin ev, ev tişt. Hîna ev tiştê hanê tê bikar anîn, hîn çê dikin? Na na kes nema çê. Çima? Wext çû. Kes nema vî tiştî çê dikir. Berê çê dikir. Erê. Bes anha kes. Te jî çê dikir? Welleh la min dirist. Erê. Bes min nizanîbû çê kira. Erê. Belê. Belê ya dê ji xwe bersiva te rast e. Û bi rastî yanî ev zanyariyê te ji me re gotin têra xwe dike ku em te bi ser xînin. Gelekî spas diyariya te ji dirbêsiyê fêmkerin bik. Saeta te xweş be. Gelekî spas. Merhaba. Hela. Çawa ye? Sağ ol hele. Ez karim te nas bikim. Navê te çi ye? Yasir. Tu ji Dirbêsiyê? Ez Dirbêsiyê. Birayê Yasir ez ê pirsekê ji te bikim got te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Hazir î? Hazir im. Bimeno tu ji Dirbêsiyê yî. Gelo tu zanî hijmarê şehîdê navçeya Dirbêsiyê çi qeyse ne bi giştî? 191. Tu yekê zêde nake? Na. Yekê tenê zêde bik? Na na zêde na. Na zêde bik ez dixwazim tu zêde bik ji we tu birebihe. 191. Yekê zêde bik û bes. 192 yani. Erê. Tamam. Bersiva te rast e. Kerem bik diyariya te ji mehela Ezîz Mele Mûsa. Kerem bik. Saeta te xweş be. Gelekî spas. Dema te xweş bi yadê. Te jî xweş be. Tu çawa ye rewşa te çi ye? Baş e elhamdulillah tu sax bi Rabbî elhamdulillah. Wey tu sax be. Yadê ji xwe em dihatin me didît pêşiya mala xwe jî paqij dike. Erê wella. Xweşbûna wê di vê demê de ev e. Xweş wella paqijî xweş. Erê merov pêşiya mala xwe av bi avê lê ke bişo. Belê wella xweş paqijî gelkî xweş e. Rast e. Yadê em karin te nas bikin. Navê min Şêxa Xelîl e. Ez ji Dirbêsiyê me. Belê. Û nav kurmanca de welatê Kurda de. Belê. Gelekî bi xêr yadê. Yadê ez ê pirsekê ji te bikim. Te ti carî penêr çêkiriye? Erê wela me penêr çêdikir. We çawa çêdikir? Ya çêlekê me re hebiya pez, şîr. Şîr me dixist ber ûşek mezin de û me derman dixist nav de wek tozê. Erê. Dibû wek şixulê saetkê me dihişt dibû penêr. Belê. Û me berra parzûna dida dibû serîkek penêr û me ji zarokê xwe re xwê dikir û me dixwar. Belê. Herî bêtir kîjan penêr xweş e? Yanî penêrê ji şîrê çêlekê yan ji şîrê ê din çêdibe? Wela şîrê pes xweştir e. Ê pes xweştir e. Ê pes xweş. Erê wela. Herî bêtir te çi şîr çêdikir? Yanî bijî şîrê ê çêlekê te çêdikir yan ê pez? Na ê pez me çêdikir wela. Ê pez yanî herî bêtir ew çêlekê ne gelkî wilo bi rûn û xweş e. Ê ê pez xweştir giş rûn û xweştir. Zaroka bêtir jê hez dikir yanî. Erê wela. Ji xwe yadê pirsa min jî ev bû te bersiva wê da. Gelekî spas xwe bersiv rast e. Diyariya te jî ji kampanya De'do ji kerem bike. Sax be. Saeta te xweş be. A te xweş Gelekî spas. Sax be. Saet. Merheba. Ehlen. Çawa ye? Baş. Karim te nas bikim. Ha. Navê te çi ye? Hedîl. Hedîl tu ji Dirbêsiyê yî? Tu bi rojî ye? Xwedê qebûl bike. Hedîl ez ê pirsekê ji te bikim te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Pirsa min dibêje mamikek kurdî ye. Dibe çi ye ew tiştê ku te çi qey te çi qeysî jê stend ho qeysî mezin dibe û te çi qeysî didê ye dîsa biçûk dibe. Çi ye? Kortik. Kortik e. Çawa? Ew wexta ku jê distîne mezin dibe, wexta te axê jê derdixe. Her Belê, rast e, bersiva te jî rast e. Kerem bik diyariya te ji kampanya Talal Remo a kirîn û firotina dolar û euro. Gelekî spas. Spasiya ji. Saeta te xweş be. Gelekî spas serçav. Dema te xweş be. Ele. Tu çawa ye? Baş im. Karim te nas bikim. Navê me Aldar. Aldar tu ji Dirbêsiyê ye. Aldar ez ê pirsekê ji te bikim te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Pirsa min dibêje çawa nas kirin ku agir çêdibe? Di kevir lev do xistin agir çêbû. Berê dibistanê van tiştan nas tendibûn. Yani tiştê berê dema ku hîna insan tişt nas nedikirin, nas agir çawa çêdibe, xwarina xwe xweşik çênedikirin ne? Rast e. Ji xwe bersiva te rast e Aldar. Diyariya te jî ji dikana Tesnîm ya firotina cilê jinay ke saeta te xweş be. Gelekî bi xêr serçava. Dema te xweş biya dê. Ehla û sehlen serçava hûn bi xêr hatine. Wey tu sax be tu çawa yî siheta te çawa yî? Walla baş e bera hûn sax bin elhemdulillah. Em karin te nas bikin ya dê. Erê. Navê te çi ye? Navê min Qedriya ye. Em ji serê Kaniyê ne. Em koçber bûne. Belê. Em hatine beledê Dirbêsiyê em rûniştine ana. Belê. Hûn li vê dera kêfxweş in? Walla em ne kêfxweş in. Em kêfxweş in em di vegerin serê Kaniyê û em di beledê xwe di rûnê di mala xwe di rûnê. Xebera te çi qeysî mirov di mala xwe de bû ser axa xwe be yanî ev jî mala wî ye. Ev jî mala me ye bes ne wek ciyek em tê di mezin bûn û em tê di çê bûn û bav û kalê me gişt. Belê. Ca me li wir wefat kirî, bavê me li wir wefat kirî, yanî malbatê me li wir in. Qewlane got her kesê me li wir in. Rast xebera te ye. Yadê ez ê pirsekê ji te bikim. Gote bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim te. Ji xwe gotinek pêşiya ye. Ez ê destpêka wê bêjim tê ji mir temam bike. Belê. Tu gotinê pêşiya nas dike. Yanî ê bav û kala. Gelekî berê te dî digotin. Yanî her tiştek çêdibû peyvek digotin wilo 40 hevdû tanî. Erê rast. Gotina mî pêşiya dibêje destê di nav agir de ne wek destê. Ne wek destê di avê de. Tu miteekid jê. We berê ev gelkî digot. Me gelekî digot û bav û kalê me wilo gotin û rastiyek wilo ye. Rast e. Destê ki nav agir de bi ne wek destê ki di ava cemidî de bi. Rast xebera tê. Ji xwe bersiva te rast ya dê gelekî spas diyariya te ji kampanya Alanê kerem bi. Ser çavan. Gelekî spas saeta te xweş be. Em hêvî dikin demeke herî nêzîk û vegerin mala xwe. Erê wallah em hêvî dikin. Gelekî spas ji bo te. Saet. Dema te xweş be. Çawa yî? Baş im çawa yî? Baş im. Em karin te nas bikin. Newal. Tu ji Dirbêsiyê? E. Gelkî bi xêr Newal. Newal ez ê pirsekê ji te bikim got te cewaba min da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir e? Pirsa min dibêje çî ew tiştê han mamikek kurdiyê. Çî ew tiştê han got çi qeysî dixwe têr naxwe û hîna dixwaze bixwe. Tex didin agir têr naxwe yanî gelkî. Yanî tu dibêje agir e. E. Çi qeysî em tex didênê yan tişta didênê qirşik bin em didênê yê? Erê têr naxwe. Têr naxwe. Rast e xebera te ji xwe bersiva te rast e. Em ê diyariyekê bidin te ji Marada El Şêx Kerem bikin. Saet xweş. Hate xweştir. Gelekî spas. مرحبا اهلا وسهلا كيفك؟ الله يسلمك الحمد لله آه فينا نعرفك خالي؟ ايه شو اسمك؟ زهرة من درباسية؟ ايه آه خالي يلي بعرفه انك تحكي كردي كمان وعربي كمان إيه، بس صار لنا باصلك اصلي نعيمية نعيمية صار لنا 40 سنة هنا على 40. ما بصح ما نعرف عربي وكردي ها؟ ايه يعني 40 سنة انتم 40 عايشين فوق ال 40 ايه عايشين إيه. آه انتم والكراد بين ايه بعض. مع بعض مشان هيك يعني متعلمين آه إيه. الكردي كمان كردي وعربي. والعربي كمان والكراد كمان هيك متعلمين إيه. العربي إيه. والكردي إيه. يعني تعلمتوا من بعض الطفلة هاي بنت ابني جات تعرف بعرف بالكردي ايه ايه كثير حلو إيه. والله آه خلي آه انتم هون يعني الكراد والعرب إيه. احكي لنا شوي عن بعضكم يعني والله. آه، قلتي اكثر من 40 سنه ايه إيه اكثر انتم من 40 جيران سنة و... يعني كيف حياتكم مع تشاوا بعض؟ يعني نبون خال وخوار وكمالكي أها. يا اه بداي ومستندي وكريب وقش مالك وكمالك بلي يعني بصير بدون هذا بلي اه اه آه يا ريت بكردي دست بكر از بكردي تمام بكر آه. ما بعربي دست بكر تشبيناي، كردي مي تمام تشبيناي. بكر آه شقائق النعمان ايه او قولها هاني نابي بكردي شقائق شي. النعمان اه شقائق النعمان دكي جان مهي در دكبه نيسان إيه قولها تشيجا شقائق النعمان أري. جربين قولها؟ كرمانجين ذا والله الشير إيه فاتا قلت بمهاني ساني در ايه بهاني إيه سان معناته نافي تشي آه. قولها قولها سور تشاو اه تقوت نيسان ايه نيسان قولها نيساني نيسان قولها نيسان يا صح بلي هذه راسته برسبات راست ديارياتا ج آه، مجوهرات الجزيرة إيه. كرم بك ساعتها خوش اهلا بيادي وسهلا يلكي بخير ساعات أهلا خوش وسهلا، أهلا يلكي وسهلا. سباس مرحبا أهلا تشاوي باشم چای باشم صاغ نافيتا تشيه دلشا دلشات الفرشتك از هاتم دکتر خوی درانه هاتي جبت دكتورة درانا آه. نافيت دكتورة تشيه اه، دکتر ام، ناویش ویران چاوی وارماوي عبد القادر مجدي اه. سر شعبات بتو دكتوريتا آه، دلشا آه، درايتا ديشن اه، قيت شيراني قالكي دخول اری والله قالكي دخول تش ما زيادة دخول امام ام گوش دخن شیرانی زیده راست خبراتي دب تبحث دراكر زي برسا كسر درانا اشتا بكم بيت زاني انا چند درانن دبي انسان هذا تجمارا وان جبلي ايه عاقل هذا ايه عاقل جمرنا بيش سی و دو سي وددران تتأكد كيف اه مقوش بلي ايه عاقل اه تتأكد كيف سي وددو اه. 33. Na, a te ewil ne rastir bû. Nizam. Bera ser bersiva ewil bû. Êde. 32. Belê bersiva te rast gelekî spas diyariya te ji kampanya Dadoş kerem bî. Gelekî spas. Spas xweş. Saet xweş. Ser çavan. Merhaba. Ehla wesehla. Tu çawa yî? Ez baş. Ka hele li min biner. Navê te çi ye? Şîrav. Şîrav. Çi mana navê te yî? Wek gulekê. Gula spî. Kê ev navê xwe şil te kir? Bavê me. Bavê te. Silavê me ji bona dayika te û bavê te. Şîrav, tu gelkî xweşik e. Maşallah. Ev xwişka te ye? Ev xwe te yê biçûk e? Navê te çi ye? Vilma. He? Vilma. Vilma. Navê wê çi mana wê? Navê wê ê ê wê Vilma. Vilma Misane. Kê navê lê kir? Bavê me. Bavê te jî navê lê kir. Navê we her duka gelkî xweş e. Ka ez ê pirsekê ji te bikim û ya ew jî bersivê bide. Min erim bê kî ji we her duka bersivê diz ê diyariyekê bidim we. Tu hazir e? Tu Neamê nas dike? Ew lawira navê wê Neamê. Tu wê nas dikine? Bilo qirka wê dirêj e û nigê wê dirêj in û gelkî bilez direve. Tamam. Ev lawira hanê wexta ditirse. Wexta ku tiştekî dibîne û jê ditirse çi dike? Direve. Reviya. Piştî wê çi dike? Piştî wê dîsa tê wê. Wexta ditirse çi dike? Direve. Serê xwe xendirê kor dikêre. Ê? Serê xwe vedişêr jê hey got tiştek pê nayê. Belê, belê bersiva te ji xwe rast e. Serê xwe dixwe kortikê de ji wê werê got tiştek pê nayê. Xwe vedişêre. Bersiva te rast e, kerem bik diyariya te ji mereda reşoyê. Kerem bik. Saet xweş. Temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM xeleka me ya îro jî tije zanyar bûn. Belkî zanyariyê ku dihatin gotin bi rengekî kurd dihat gotin lê ema xweşbûna wê di wê kurtbûna hanê de ye wekî ku dibêjin kurt û kurmancî. Her wiha di vê xeleka hanê de yek ji pêkhatiyê me yê ereb tişta ku anî ser ziman tişta herî xweş bû ku zêdetirî 40 salî ew û birayê xwe Kurd jiyana xwe li kêleka xwe hevdu berdewam dikirin, cîranê hev bûn. Ê Ereb ji ê Kurd fêrî zimanê Kurdî bû, her wiha ê Kurd ji ê Ereb fêrî zimanî ê Erebî bû. Ji xwe xweşbûna wê ev e ku çi netew çi pêkhatiyê ku navçeya Dirbêsiyê jiyan dikin bi hemû zimanê hevdu nas dikin û fêr jî dibin. Îro jî xeleka me li vê deka bi dawî dibe, li benda me bin sibe bi xelekeke nû.